An tOireachtas, ar an teilifís, ar líne agus ar na meáin shóisialta. Go scríofa mé litir go Foirnis amáireach Ceannóidh mé páipéar is stampa dhá phínn Ar thuairisc mo chailín a dtug mise grá dhi is ní fhanfad san áit seo mara dtige sí arís. Ní fhaca mé a leithéid in Éirinn ná in Árainn, Bíonn planda ba dheise choíche riamh thríd an tír. Bhí cúl fada gruaige ag dhul síos thar a básta is té thóigfeadh ar láimh í 's bheadh fad ar a shaol.